Torr. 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 Springa. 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 Tryck. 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 Dotter. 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 Groda. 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 Säga. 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 Växa. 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 Sjunga. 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 Varm. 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 Frånvarande. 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 Torr. Torr. Springa. Springa. Tryck. Tryck. Dotter. Dotter. Groda. Groda. Säga. Säga. Växa. Växa. Sjunga. Sjunga. Varm. Varm. Frånvarande. Frånvarande. Skratt. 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 Lärare. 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 Köpa. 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 Studerande. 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 Studerande.
Värma. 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 Promenad. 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 Grå. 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 Socker. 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 Golv. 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 Falla. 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 Skratt. Skratt. Lärare. Lärare. Köpa. Köpa. Studerande. Studerande. Värma. Värma. Promenad. Promenad. Grå. Grå. Socker. Socker. Golv. Golv. Falla. Falla. Tå. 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 Blåsa. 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 Fisk. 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 Fotboll. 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 Anka. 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 Tror. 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 Säker. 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 Kjol. Kjol. Kjol.
Kjol. Mun. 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 Farbror. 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 Tå. Tå. Blåsa. Blåsa. Fisk. Fisk. Fotboll. Fotboll. Anka. Anka. Tror. Tror. Säker. Säker. Kjol. Kjol. Mun. Mun. Farbror. Farbror. Gul. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mat. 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 Farfar. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bra. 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 Skriva. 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 Jacka. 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 Följ. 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 Nacke. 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 Gul. Gul. Kolla på. Kolla på. Mat. Mat.
Farfar. Farfar. Tycka om. Tycka om. Bra. Bra. Skriva. Skriva. Jacka. Jacka. Följ. Följ. Nacke. Nacke. Tillbaka. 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 Avsluta. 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 Orm. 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 Betala. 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 Besök. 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 Ljuv. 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 Ganska. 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 Hata. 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 Söt. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tillbaka. Tillbaka. Avsluta. Avsluta. Orm. Orm. Betala. Betala. Besök. Besök. Ljuv. Ljuv. Ganska. Ganska. Hata. Hata. Söt. Söt. Njut av. Njut av. Fattig.
Fattig. Fattig. Fattig. Axel. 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 Get. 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 Behöver. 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 Dyr. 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 Moster. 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 Tumme. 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 Grön. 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 Färg. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Fattig. Fattig. Axel. Axel. Get. Get. Behöver. Behöver. Dyr. Dyr. Moster. Moster. Tumme. Tumme. Grön. Grön. Färg. Färg. Ha på sig. Ha på sig. Björn. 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 Tvätta. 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 Salt. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp.
Sjön. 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 Öra. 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 Baseball. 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 Kärlek. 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 Studie. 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 Ledsen. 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 Björn. Björn. Tvätta. Tvätta. Salt. Salt. Ring upp. Ring upp. Sjön. Sjön. Öra. Öra. Baseball. Baseball. Kärlek. Kärlek. Studie. Studie. Ledsen. Ledsen. Närvarande. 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 Läsa. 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 Sälja. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Öppna. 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 Tand. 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 Träffa. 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 Bröd. Bröd. Bröd.
Bröd. Stor. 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 Lycklig. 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 Närvarande. Närvarande. Läsa. Läsa. Sälja. Sälja. Stanna kvar. Stanna kvar. Öppna. Öppna. Tand. Tand. Träffa. Träffa. Bröd. Bröd. Stor. Stor. Lycklig. Lycklig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Små. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Sätta. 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 Gå. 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 Näsa. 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 Ansikte. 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 Brorsan. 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 Inbjudan. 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 Mellan. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Små. Små. Ha sönder. Ha sönder.
Sätta. Sätta. Gå. Gå. Näsa. Näsa. Ansikte. Ansikte. Brorsan. Brorsan. Inbjudan. Inbjudan. Mellan. Mellan. Fläsk. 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 Molning. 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 Dörr. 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 Valp. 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 Väska. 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 Armbåge. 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 Mormor. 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 Fånga. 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 Fylla. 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 Uppsättning. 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 Fläsk. Fläsk. Molning. Molning. Dörr. Dörr. Valp. Valp. Väska. Väska. Armbåge. Armbåge. Mormor. Mormor. Fånga. Fånga. Fylla. Fylla. Uppsättning. Uppsättning. Rik.
Rik. Rik. Rik. Döda. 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 Kyckling. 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 Lätt. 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 Börja. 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 Spela. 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 Borsta. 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 Sitta. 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 Godis. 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 Prata. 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 Rik. Rik. Döda. Döda. Kyckling. Kyckling. Lätt. Lätt. Börja. Börja. Spela. Spela. Borsta. Borsta. Sitta. Sitta. Godis. Godis. Prata. Prata. Våt. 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 Lejon. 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 Fröken. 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 Rena. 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 Rena.
komma, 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 tala, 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 tala. Byxor, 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 brun, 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 brun. Förstå. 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 Sjuksköterska. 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 Våt, våt, lejon, lejon, fröken, fröken, rena, rena. Komma, komma, tala, tala, byxor, byxor, brun, brun. Förstå. Förstå. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Dansa. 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 Stänga, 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 katt, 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 katt. Kort, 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 hungrig, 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 hungrig. Fråga, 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 både, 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 både. Ensam, ensam, ensam,
ensam, hård, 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 hård. Framtills. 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 Dansa. Dansa. Stänga. Stänga. Katt. Katt. Kort. Kort. Hungrig. Hungrig. Fråga. Fråga. Både. Både. Ensam. Ensam. Hård. Hård. Framtills. Framtills. Suddgummi. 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 Potatis. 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 Håll. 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 När. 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 Tå. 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 Dålig. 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 Arm. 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 Smutsig. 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 Ris. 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 Ung. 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 Suddgummi. Suddgummi. Potatis. Potatis. Håll. Håll.
När. När. Tå. Tå. Dålig. Dålig. Arm. Arm. Smutsig. Smutsig. Ris. Ris. Ung. Ung. Tillsammans. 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 Väder. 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 Sjuk. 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 Höger. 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 Öga. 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 Igen. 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 Skjorta. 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 Ner. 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 Byta. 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 Snabb. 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 Tillsammans. Tillsammans. Väder. Väder. Sjuk. Sjuk. Höger. Höger. Öga. Öga. Igen. Igen. Skjorta. Skjorta. Ner. Ner. Byta. Byta. Snabb. Snabb. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hoppa. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Stövlar. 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 Vänta. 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 Ful. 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 I. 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 Kall. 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 Gå. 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 Tidigt. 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 Sluta. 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 Hoppa. Hoppa. Koka upp. Koka upp. Stövlar. Stövlar. Vänta. Vänta. Ful. Ful. I. I. Kall. Kall. Gå. Gå. Tidigt. Tidigt. Sluta. Sluta. Trevlig. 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 Dö. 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 Linjal. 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 Ursäkt. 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 Ursäkt.
Caps. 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 Hög. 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 Långsam. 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 Känsla. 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 Häst. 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 Vår. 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 Trevlig. Trevlig. Dö. Dö. Linjal. Linjal. Ursäkt. Ursäkt. Caps. Caps. Hög. Hög. Långsam. Långsam. Känsla. Känsla. Häst. Häst. Vår. Vår. Bröst. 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 Beröm. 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 Ägg. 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 Av. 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 Arg. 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 Mage. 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 Klocka. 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 Arbete. Arbete. Arbete.
Arbete. Svag. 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 Lång. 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 Bröst. Bröst. Beröm. Beröm. Ägg. Ägg. Av. Av. Arg. Arg. Mage. Mage. Plocka. Plocka. Arbete. Arbete. Svag. Svag. Lång. Lång. Frukost. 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 Oroa. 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 Kläder. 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 Volleyboll. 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 Mus. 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 Skära. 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 Bok. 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 Dun. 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 Blomma. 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 Kontrollera. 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 Frukost. Frukost. Oroa. Oroa. Kläder. Kläder.
Volleyball. Volleyball. Mus. Mus. Skära. Skära. Bok. Bok. Dun. Dun. Blomma. Blomma. Kontrollera. Kontrollera. Vatten. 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 Prova. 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 Tjock. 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 Stol. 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 Elefant. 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 Leende. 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 Bakom. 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 Jobb. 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 Steka. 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 Lyssna. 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 Vatten. Vatten. Prova. Prova. Tjock. Tjock. Stol. Stol. Elefant. Elefant. Leende. Leende. Bakom. Bakom. Jobb. Jobb. Steka. Steka. Lyssna. Lyssna. Hund.
Hund. Hund. Hund. Snabbt. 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 Start. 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 Simma. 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 Kropp. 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 Törstig. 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 Djur. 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 Kanin. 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 Kör. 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 Stark. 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 Hund. Hund. Snabbt. Snabbt. Start. Start. Simma. Simma. Kropp. Kropp. Törstig. Törstig. Djur. Djur. Kanin. Kanin. Kör. Kör. Stark. Stark. Hjälp. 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 Gråta. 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 Ben. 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 Läkare. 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 Läkare.
Hitta. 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 Flyga. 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 Kanske. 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 Äta. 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 Bakåt. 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 Ge. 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 Hjälp. Hjälp. Gråta. Gråta. Ben. Ben. Läkare. Läkare. Hitta. Hitta. Flyga. Flyga. Kanske. Kanske. Äta. Äta. Bakåt. Bakåt. Ge. Ge. Bra. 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 Växla. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Tärningar. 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 Lim. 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 Sur. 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 Blå. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar.
Ha kvar. Strumpor. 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 Sax. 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 Bra. Bra. Växla. Växla. Känna till. Känna till. Tärningar. Tärningar. Lim. Lim. Sur. Sur. Blå. Blå. Ha kvar. Ha kvar. Strumpor. Strumpor. Sax. Sax. Svår. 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 Blåsigt. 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 Smörgås. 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 Häftigt. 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 Knä. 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 Lektion. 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 Gaffel. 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 Post. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Billig. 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 Svår. Svår. Blåsigt. Blåsigt. Smörgås. Smörgås.
Häftigt. Häftigt. Knä. Knä. Lektion. Lektion. Gaffel. Gaffel. Post. Post. Lära sig. Lära sig. Billig. Billig. Ha. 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 Mor. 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 På. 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 Stå. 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 Lära. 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 Vilja. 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 Innan. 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 Vän. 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 Svart. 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 Sylt. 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 Ha. Ha. Mor. Mor. På. På. Stå. Stå. Lära. Lära. Vilja. Vilja. Innan. Innan. Vän. Vän. Svart. Svart. Sylt. Sylt. Kniv.
kniv, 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 gris, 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 gris. Tandläkare. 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 Sväng. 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 Vegetabiliska. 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 Bära. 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 Låg. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Känna. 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 Gruta. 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 Kniv. Kniv. Gris. Gris. Tandläkare. Tandläkare. Sväng. Sväng. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bära. Bära. Låg. Låg. Tvärs över. Tvärs över. Känna. Känna. Gruta. Gruta. Hoppas. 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 Dröm. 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 Se. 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 Kock.
Röd. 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 Låna. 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 Dryck. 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 Alltid. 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 Efter. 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 Klocka. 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 Hoppas. Hoppas. Dröm. Dröm. Se. Se. Kock. Kock. Röd. Röd. Låna. Låna. Dryck. Dryck. Alltid. Alltid. Efter. Efter. Klocka. Klocka. Skrivbord. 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 Mycket. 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 Middag. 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 Hatt. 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 Skrika. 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 Anteckningsbok. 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 Sova. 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 Måla. Måla. Måla.
Måla. Flytta. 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 Anlända. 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 Skrivbord. Skrivbord. Mycket. Mycket. Middag. Middag. Hatt. Hatt. Skrika. Skrika. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Sova. Sova. Måla. Måla. Flytta. Flytta. Anlända. Anlända. Punkt. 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 Räkna. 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 Kök. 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 Hacka. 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 Dra. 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 Så. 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 Baka. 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 Passera. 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 Rör. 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 Förlåt. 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 Punkt. Punkt. Räkna. Räkna. Kök. Kök.
Hacka. Hacka. Dra. Dra. Su. Su. Baka. Baka. Passera. Passera. Rör. Rör. Förlåt. Förlåt. Nu. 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 Runt. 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 Leva. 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 Tallrik. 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 Slips. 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 Peppar. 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 Mjölk. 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 Lila. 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 Cykel. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Nu. Nu. Runt. Runt. Leva. Leva. Tallrik. Tallrik. Slips. Slips. Peppar. Peppar. Mjölk. Mjölk. Lila. Lila. Cykel. Cykel. Använda sig av. Använda sig av. Aldrig.
Aldrig. Aldrig. Aldrig. Bära. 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 Fot. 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 Penna. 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 Gammal. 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 Skicka. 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 Räv. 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 Klassrum. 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 Nötkött. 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 Delfin. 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 Aldrig. Aldrig. Bära. Bära. Fot. Fot. Penna. Penna. Gammal. Gammal. Skicka. Skicka. Räv. Räv. Klassrum. Klassrum. Nötkött. Nötkött. Delfin. Delfin. Familj. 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 Runda. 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 Polis. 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 Tacka. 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 Tacka.
Resten. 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 Ringa. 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 Får. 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 Myra. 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 Göra. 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 Ut. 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 Familj. Familj. Runda. Runda. Polis. Polis. Tacka. Tacka. Resten. Resten. Ringa. Ringa. Får. Får. Myra. Myra. Göra. Göra. Ut. Ut.